Tes. Horas madhita sudi. Taparade marohatta, tapauduk marohatta, lauma muji amata debata. Tapuji matuhatta maritende nomor 205 ayat sada dot 2. Mar hite-hite guarde debata ama,
Dot gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gor ni to di parbadia, na tumopalangit dotan on. Amen. Nunga di paboton ibana tuho ali jolma, manangahan na denggan, jala manangahan na niluluan ni Jehovah siyan ho, ima na mangulahon uhop sabing, dohot holong ni roha di habasaon, jala mar pangalaho haserepon, maradopon debatam, haleluya martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suhatu dosan jala parasi roha, hupaserep hami roha nami di jolom, jala hupangido hami tuho, sailehon asini roham mangguhi roha nami, jala sodangi roha nami marhite-hite todim, asalam hutinggal ho kami na sadosa nami, jala hutagi ho kami hatam na badai. Saipahian mahatam di bagasan roha nami, asa marparbue na denggan hami. Hupangido hami saluhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Turpuk pertanyaan di bagasan Bornginon, imana tersurat di Job 42, mamuka sian ayat pitu, sahat rodi 10 pitu, tajahama marsikat sorin. Jadi dungsun di hatahon Jahuba akka hatahon deng tu si Job, nina Jahuba mamadok si Elipas sian teman, nunga tung marsigorgor rimas humidaho, dohot mida ale-alem si dua halaki, adang hata sitong di pabuahamu taringot tuau, songon na pinabuani na posokku si Jobi. Taulakon sahalinaya teh nungarade taulakon sahalinari. Jadi dungsun di hatahon Jahuba akka hatahon deng tu si Job, nina Jahuba ba madok si Elipas siat teman, nunga tung marsigorgor rimas humidaho, dohot mida ale-alem si dua halaki, adang hata sitong di pabuahamu taringot tuau, songon na pinaboni na posokku si Jobi. Dungi lahoma sia lipas sia teman, dohot si Bildad sian sua, dohot si Sopar sian naama, jala diwahen nasida mahobbar tuhata ni Jehovah tunasida, jadi marpamuati marohani Jehovah ala si Job. Dungi robema sude haha anggina dohot akka ibotona rodi sudi dongan nama godang manopot ibana laos mangan sagu-sagu rap dohot ibana di bagasan jabuna jala dirok hata sipir nitodina
Huhut di apula-puli ibana, taringo tu salhut hinamago, na pinaroni jahuba tu ibana, jadalilehon betu na ibana, sakesita dohot titin sere sadabe. Tubuh Mose pitu anakna doho tolu boruna. Dungi disadok tanoi dangadong jupang parupuan songon hinaulini boruni si Jopi. Jadi lehon amanasida tunasida hauma bangunan ditongani akka ibotonasida. Dungi mate sarimatua ma si Jopi, jalamahap rohana di hanguluanon, di sima yang gosahatna, martua ma akka tumangihon hatani di bata, jala naupiopsa. Amen. Asini rohama dihamu doho dame nasian Tuhan debata mata, nang nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom. Amang inang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, turpuk jamita di pertanyangata bornginon, ima natar surat di Yohanes bindu 2, memuka sian ayat sada, sahatu ayat 12, hujahahon ma dihita tapaihut-ihut ma. Dungi patoluarihon adong ma namar bagas dihutakana, na diluat Galilea jala disima inani Yesus. Alai dohot ma Yesus rapon akka sisiana di pio tu pestai. Jadi dung hurangan anggur nasida nina inani Yesus ma mandok ibana. Dang adong anggur di nasida. Alai nina Yesus ma mandok ibana.
marhua ho tuau inang dang dope roti kiku. Dungi nina naima mandok aka parhobas. Manang dia dohononna tu hamu bahen hamuma. Alai mangihuton adat parburion ni halak Jahudi, adong ma diri disi onom gusi manang hudon batu. Siat-siat dua ro di tolu poting. Dungi nina Yesus ma mandok nasida. Gohi hamuma aka gusion aek, jadi gok situtuma dibahen. Laos tidok muset nasida, tahui hamuma siani, dungi buan hamuma tu induk muna, jadi dibuan nasida ma. Alai tidai induk ni aka parhobas ima, aek i naung gabe anggur, jala dang diboto harorwana, aiholan aka parhobas nama nahui aekido umbotosa, gabi di joma pangolii. Jadi nin nama mandok ibana. Saluhut jolma mangalehon parjolo anggur na dumenggan. Dung pe butong halak asa dilehon na humurang. Iyaho di peop hodo anggur na dumenggan rodi nuaeng. Asa ima tanda na parjolo na binahin ni Yesus di hutakana na di Galilea, papatarhon hasa ngapon nai, gabe porsea maaka sisiana di ibana. Dung salpui, tuat ma ibana tu Kapernaum rap dohot inana, aka anggina, dohot sisiana, lausmian manang piga ari disi. Ido sahatna turpuk jamita pertangyangan borninon. Dihamu amanami inanami napungu di bagas joroon nang saluhut ruas ni huria natongon patupahon pertangyangan di bagas nasida borninon tung macai menarik do turpukun na ikon gabe si pahusor-husoron di hita. Amang inang nahina holongan macai gudang do aka hamaolon na ikon taadopi saleleng mangulu hita di tanoon. Jala ikon bagian ni jolma na mangulu do na manaon hasusaan na ikon mangadopi aka parukilon nang mangadopi aka silas niroha. Jala ikon margati soring doiro tu parngoluan ni halak na mangulu. Jala memang ikon jambarta doi amang inang manaon aka hasusaan dohot madai aka silas niroha. Itu sudah menjadi bagian kita umat manusia. Jala hamaolon, hasusaan, masalah itu bisa datang kapan saja. Tidak bisa kita duga-duga dan kita tidak bisa atur waktunya. Tidak kenal tempat dan tidak kenal waktu. Dan di aka ulaon silas niroha pe kemungkinan hasusaan itu bisa datang. Molo tabereng diturpukon inang amang nahina holongan, persoalan hasusaan pergumulan itu datang ditiki adong ulaon las niroha. Ima ditiki adong pesta ujuk, pesta perkawinan di hutakana yang seharusnya ini adalah ulaon las niroha. Alaidang tagamon tahe hasusaan ro, pergumulan datang. Yang seharusnya semua bisa menikmati hari yang sukacita. Semua bisa mengucap syukur karena hari ini adalah hari yang khusus. Ternyata persoalan datang. Amang inang nahina holongan ketika kita diperhadapkan dengan pergumulan atau masalah yang tiba-tiba datang. Bagaimanakah sikap kita menghadapinya?
Apakah kita langsung piri-pirion? Apakah kita langsung marungut-ungut? Apakah langsung hilang sukacita kita? Inang amang nahina holongan, molo dihalak Jahudi, sada hailaon nabolon do, molo tiki adong ulaon lasni roha manang marpesta, adong hurangan misalnya kekurangan anggur. Karena memang anggur itu adalah sebuah simbol lambang sukacita dan sebuah simbol menentukan kesuksesan sebuah kegiatan atau pesta. Anggur merupakan minuman wajib naikon dipatu pahasuhuton yang melambangkan sebuah sukacita di tonga-tonga ni ulaon. Sehingga ketika anggur itu kurang di dalam sebuah pesta, seolah-olah ada rasa khawatir. Memang tidak ditunjukkan dalam hal ini tuan rumah itu bagaimana sikapnya dalam ketika mengetahui mereka kekurangan anggur. Tetapi yang jelas di sini Ibu Yesus mengetahui. Dan memang dalam nas ini tidak diberitahukan apa hubungan Ibu Yesus dan murid-murid terhadap yang punya pesta. Tidak diberitahu apa hubungan mereka. Tetapi yang pasti di sini dikatakan di ayat 2, Yesus rapon akasisiana dipio tu pestai. Dia diundang dalam pesta itu. Tidak jelas disebutkan apa hubungan kekerabatan mereka terhadap yang punya pesta. Tetapi Yesus datang sebagai tamu undangan. Dan ketika hal itu terjadi kekurangan anggur, inang amang yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, Ibu Yesus memberitahukan hal itu kepada Yesus. Dan juga tidak diberitahukan apa status Ibu Yesus di sini. Apakah dia berperan dalam seksi konsumsi, nggak dikasih tahu. Tapi kalau dalam hal ini kemungkinan Ibu Yesus terlibat dalam hal bagian konsumsi mungkin. Karena yang jelas, kenapa hal ini Ibu Yesus tahu mereka kekurangan anggur? Karena mungkin bisa saja dia ke belakang, dia lihat situasi itu, tiki marhobas, wah kekurangan anggur. Adong situasi kepanikan. Dan satu hal yang mau kita petik dan kita pelajari, sian pangulaon ni inani Yesus di bagasan turpukong amang inang nahina holongan dihita napungu di bagas joro ni debata tarlumobi ruas napatupahon partangyangan di bagas nabe di bagasan bornginon. Pembelajaran na ikon sitiruota perilaku Ibu Tuhan Yesus ketika tahu persoalan itu. Ibu Tuhan Yesus menyampaikan persoalan itu kepada Yesus. Inang amang nahina holongan. Mungkin kebanyakan kita umat Kristen, ya umat manusia, ketika kita tahu persoalan yang terjadi di dongata, ya mungkin banyak yang mencibir, banyak yang tidak peduli. Tetapi sikap Ibu Yesus yang pertama, dia peduli terhadap kesusahan orang lain. Dan kepeduliannya itu dia utarakan kepada Yesus. Kebanyakan orang pada zaman sekarang ini ketika dia mengetahui kekurangan orang lain, ketika dia mengetahui pergumulan orang lain, persoalan orang lain, bukan justru membantunya tetapi ikut mencibirnya. Itu kan? Kebanyakan orang seperti itu. Inatani si adonangi ipatu pa pesta alih hurangan nina. La songonima dibain pesta nai. Itu kan? Yang menjadi sitiruan do inani Yesus di bagasan turpukon dihita da ikon perenungan dihita. Dung tabo toha hurangan ni dongata inang amang tapasahat tu Yesus gomos tatangyakon. Jangan ikut menambah beban pergumulan orang lain ketika dalam kesusahan.
Dan kemudian yang menjadi pembelajaran dalam hal ini inang amang. Didok Tuhan Yesus diturpukon. Ketika ibunya mengatakan dang adong anggur di nasida. Alai ahama alus ni Yesus. Didok di ayat 4. Marhua hotuau nang. Dang dope roti kiku. Sekalipun ibunya yang meminta. Dan mungkin kemungkinan ibunya memerintah supaya Yesus melakukan mukjizat. Alai ahama alus ni Tuhan Yesus. Marhua hotuau inang. Dang dope roti kiku, artinya yang mau dikatakan sekalipun memiliki ikatan darah, memiliki kekerabatan dekat, Yesus tidak boleh diperintah oleh siapapun termasuk ibunya. Dalam hal ini dikatakan Tuhan Yesus melakukan karyanya bukan berdasarkan perintah manusia. Bukan berdasarkan inisiatif manusia. Tetapi dia melakukan hal karya terbaik dalam hidup manusia. Itu karena berdasarkan dia adalah anak Allah yang memiliki belas kasih. Yesus adalah penolong yang sejati. Ketika kita tidak minta pun sesungguhnya Tuhan Yesus mau berkarya. Karena dia adalah Bapa kita yang penuh belas kasih. Tuhan Yesus tidak bisa diperintah manusia. Ido umbahin molota pangido bukan karena kekuatan doa kita. Tiki martangi yang hita langsung disembuhkan sehingga timbul kesombongan. Alani tangiaku doi, ala pangi doaku doi. Ima ala nahu tangiakon doi keluargai. Ido umbahin dipamalumi. Alani tangiaku doi. Umbahen gabe dengan ulaoni daong. Tetapi karena kasih karunia Tuhan, karena roh belas kasihan Tuhan Yesus ido umbahen dipatupa akan naulina dengan di tonga-tongani parnguluata. Inang amang nahinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ketika dalam hal ini pemberitaan firman Tuhan dikatakan bahwa diketahui situasi itu kekurangan anggur. Amang inang tidak jelas diberitahukan. Dosi bosiri apa yang melatar belakangi ulaoni sehingga kekurangan anggur. Tidak diberitahukan dengan jelas apa yang melatar belakangi kekurangan anggur itu. Atikna korupsi doaka parhobas manabunihon angguri. Manang nadibuan bemulak songon hasomalan tiki di huta manang, jangankan di huta, di kota pe sipata songoni dokan hurangan sipata jagal, hurangan sipata juhud karena apa? Unggodang do ditabunihon di tas daripada di meja. Belum lagi dibikin doa tang yang mangan, nah nggak sudah, di dia doa kelopan ini nah, HP ngai pa masuk. Sehingga seringlah terjadi hal-hal negatif di akah hasuhuton. Makan huli mangging do HP hasuhuton iba hurang juhudna, hulang jagalna, hurang ikanna, hurang. Sehingga seringlah terjadi cercaan, celaan dan segala macamnya. Amang inang, dalam hal ini banyak hal yang kita pelajari marhite turpukon. Ketika kita diperhadapkan dalam situasi sulit, ketika kita diperhadapkan di ulaon lasni roha, biarlah kita berhikmat untuk menjalaninya. Dan terlebih sebagai umat Kristen, ketika kita datang sebagai tamu undangan, milikilah etika yang baik. Beretika itu lebih baik daripada kita dikatakan tanda negatif. Apaan sih si pamangan mago nina. Jadi sering terkadang muncul
hal negatif terhadap kita kan. Unang be diundangi bah, jotan doi mambahin hurangan non, manang dikatakan unang mai itu itabain gabe parhobas bah. Dang dengan nanon ibana makobasi jotando hurang katanya kan. Biarlah kita ketika kita boleh melayani dengan baik. Ketika kita menjadi tamu undangan, biarlah kita juga menjadi tamu undangan yang baik, memiliki etika yang baik. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, banyak hal yang mau kita pelajari sesungguhnya dalam firman Tuhan malam ini. Ketika firman ini mengajak kita untuk peduli terhadap kesusahan orang lain. Sebagaimana Ibu Tuhan Yesus yang peduli terhadap kesusahan orang lain. Sebagaimana juga Tuhan Yesus yang peduli terhadap kesusahan orang lain. Biarlah juga kita peduli terhadap kesusahan dan berempati terhadap persoalan dan pergumulan orang lain. Amang inang, firman Tuhan juga mengatakan dalam hal ini ketika Tuhan Yesus hadir dalam undangan sebuah pesta, mau mengatakan bahwa sesungguhnya Tuhan Yesus tidak anti tradisi. Tuhan Yesus tidak anti dalam pesta. Tuhan Yesus tidak anti anggur. Tetapi dalam hal ini Yesus mau turut ambil bagian dalam tradisi. Nang ulaon pesta, nang ulaon ni tradisi, nang ulaon paradaton. Tuhan Yesus tidak anti itu. Tetapi Tuhan Yesus sesungguhnya mau bagaimana kita mau peduli, bagaimana kita mau beretika ketika kita dalam sebuah tradisi itu lebih menghormati Tuhan daripada tradisi. Dan kemudian firman Tuhan mau mengatakan kepada kita, ketika Tuhan anugerahkan banyak berkat bagi kita, biarlah kita juga menjadi saluran berkat. Ido umbahen didok di ayat diturpukon inang amang di ayat 10. Didok jadi nina namandok ibana saluhut jolma mangalehon parjolo anggur nadu menggan. Dung pe butong halak asa dilehon nahumurang. Iya ho di peop hodo anggur nadu menggan rodi nuaeng. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, sesungguhnya tuan rumah manang hasuhuton sudah berusaha melakukan yang terbaik, memberikan yang terbaik. Dan ketika dia berusaha memberikan yang terbaik ternyata kurang, lihatlah Tuhan Yesus juga tidak membiarkan dia dipermalukan karena situasinya. Ketika kita mau memberi hati, memberikan yang terbaik di tengah-tengah ni parngoluata. Nangpe kadang-kadang kita memiliki kekurangan, kita tidak dipermalukan karena kekurangan kita. Oleh karena itu, biarlah kita berusaha melakukan dan memberikan yang terbaik. Dan dalam hal ini inang amang sesungguhnya bukan